Kathāda Delhi li leishina haida jiakha Thaikhochom mamalailo. Nathumna mathānada phāluida khayang kazāthuiphai. Chānjamwui eina SC li nathum makhuiluipihao jihaida. Ringphāna i chāngngai chine, yaokahoma, Proho, naongarā kayongwui vang eina aja ithumli mathāda samphang khangasak vang ringphai. Ali sakrumda khalei church wui mathānabing, department, women, youth wui mathānabing, kala chili rākāda khaleiya shitkasangbing, imaramnaobing, ojā ngarā, naongarā, vāvā katongalila, shimshongwui ringkaphā salam miluishitda lei. Ningshida kho chi hāngngai, Jonathan camp wui eina haophokla mathangda leina ringphālāk eina rākahai program nei. Ithum katongala saklāk eina ithumlila kapi kapamla saklāk eina ngarānmilāk kaji vang ningshiya. Inaomayara Paisho, ini hili aja kālaga, kakāli nathumna saklāk eina ngarānmila, na pai inao mati lei, ana Paisho nei. Next liva tong thangkālaga special number kāmira. Ishiva laa sāi. Kha laa sāda offering masang mashokna offering sangmi. Okay, next liva tongla kākhavai sāga. Tamrara sāranu. Ningshida kho, ishi inaomayara ini mathun einala saklāk eina hāngshokngai. Thuikahaiwui camp, hapta akha rāhaira, ithumna pamlumkahai chili ina sā observe sālaga ringphānai, ithumna hili, iwui ramli pamsālala, shitkasanga community akhawui Tangkhul chimang maningla, shitkasanga akhawui identity chi mathālāk eina mayonda pamda ringphānai, ina akhamang machukkhui. BRTF wui workers, grief, Ukhrul to Jessami, Shongphu Imphal to Jessami kasā atamli, ara thuimamānai. Shongphu pheili athum aja camp li sā, kachāng akhawui thili teokha tāmeila kakharā somli sā, Kamjongla chithāda tāmānlala khavā apam chili khorumkhavai, malungnao da shun. Kachiva awui khorumshim madarkar sāi. Ala awui shipsāvai camp apam apam chili malungnao shunla ngathor chida khorummei. Mikumowui wuklungli darkar sāsakmei chi manglāna. Chi khorumshim makhalei masāpaimana. Raiwui ringphānai kha iwui ramwui church li chi kha ringphāla chāngda phaningwo. Ina Tangkhul pastors bingli iwui appeal va thuihailo. Church katongla katom mising, ili kulam hailala aja ithumwui Varewui mangāli sokmi samphangla government officer bingla machukse, khuimang khuinahai ithumwui church leirānhaina. Ithum hili inaongarā, nala unghaora, nanaongarā luira, na unghaora, nawui ararā luira, rāshonni chapam. Kharā chiwui hi manglā rukhong makhalei masāpaimana. Chieina ithum chi marān makhalei maningshingai, ishi eina haophokta mathang mathang vāranu chila, iwui ningli, iwui chi leihaoda hāngshokngainai, mashoilung mashungla sāranu, seihā sāmida lei. Lāga eina chi. Kala, Ojā Luther hi, aja Pastors Day na awui special day na. Ina ngasorākahaiya pastor na, ikito, okathui shon ikito thāda leishilāk eina kharāna. Nathumna humble sālāk haina da theira. Ina phaning china. Athum tahi Calvary li cat mayonsi chi pi tarākha zangsa haoda, changphāna haida. Chiyākha changphā china yo. Akazingla mavākha awui khayon maningna ishi Tangkhul church wui khayonna chi ko. Chiyākha changphāda humble sālāk eina otram khangathā akhana. Tui tarākha mamatuishokmana, kha burden leilāk eina awui ot chi shingkahai faithful sālāk kahai ikitona kala yaokhong akhali sāngasakrumrā kahaina. Nathumna, ithum Tangkhulnao kaikha, nathum hili mazangmara kaikha, humble sāakha phaiphat, sāshiakha kuinaida khaleiwo. Humble sālāk kahai chi katommilu. Oh, mashichinnalu, ara thangkhavai kharāna. Chieina nathum tongna tommilaga, akharāwui eina iwui shimkhur, iwui mirin, person manglārin pheitākhuida kaji chi nathumwui kakatom eina samphanglu. Isabel Jesse. Raphei pāshina hoksā kasang kahāngwui chef tangda leilakha. Kamo pāshiva maths wui class khuisā chi. Laga number shina ojā sā chi. Ava maths mathālāk eina kakhot pāshi kho, chieina sātheina china. Chieina awui kitchen li rāsanghai kathang matāli hāng thāda, na kitchen li rāsanghaiakha katheng eina mashokmara, khikhala kashaiwuila shokra. Ipāna i pastor wui preivala kitchen li pamtheilāk kahai hi, tongwui vangva, ringphālāk kahai akha ithumwui maina, ringphāna kho aja kharālila. Mathālāk eina sāmihaira da hāngngaina. Chi ningshihaira chi hāngngaina. Okay. Arui ithum saikora, aja pastor eina yaobing relationship wui maramli yaomei machuklungngai. Chi mathāda appeal lāka. Shimshongwuila sā, iwui personal la sāda tongli, yaohom akhala sāda pokngai appeal akha khani hāngngai. Tangkhulwui future semkhuisa jiakha local village pamlila town eina city focus sāki tai. Local church la, except few churches kahak maningakha, ai, ithum church kateobingva, ina meeting vākha choir li mi kathum leisā. Women Society maku kaka gaharnao shini ka, the meeting kada khaleina. Chak khangazan da kahaina. Mibing yara Ukhrulli shok, laga Kamjongli shok, kateokha Imphalli vā, chieina kamamān kanaorabing hi nathumna city li, marakhali Bangalore, Chennai hiva rāmānlaga city va penda pamda khaleina. Chieina, ithumwui future va, city li pamda khalei naongarā hi masemkhuikha, ithumwui future maleimana. Ramli malei, Ukhrul manglila school ara, ithumwui situation na masāpaimana Ukhrulli hāngkada school chi mushrooming sāda mathālāk eina kada lei, kha, chiva environment katonga hi naongarābing hina masāmathākha, after few decades liva Tangkhulwui future, tangkhamang awonao chieina malung ringnai. Manglāwui revival darkar sai, ithum social reformation darkar sai, ojā ngarābing nali Varivarana hi chipam kahai hi, hili rāda khalei naongarā hi semra, chi avāla malei, avāla lei, rāda khalei, avāva maleila rāda khaleibing hi nana care khuikhamiwui, sharuk khuirāmi kahai thāda khuimilu da pongai. Shimshong, avāva tarākha, ya, inaongarā, Delhi li pamda leira, Mumbai li pamda leira, da ning tolāk eina khanunglai na seihā sāda khalei chi, ringphāngasakngai inaongarā nathumwuila, avayung leikho mangacheelu, chi ngasakngaina chi. TBCI li pamlakha, East wui mi akha hāngkhangatheila zangra, tamkhui kahai mi akha kathida khaung chi. Airport li Tasamungli i assistant pastor sāsai. Ashāvā chi pheihopla matongmana. Makhao tuk thai. Tamangdi ala machapmana, airport wui chili cargo eina khuikashokli, a hi keka machapmana, anao chili yanglakha, kathirda leiya chi. Shokmamān kashanglaga TBCI li, shikha conference kakhuili ana hānga. Ina, ngathor kazimikshok shokho, iva ina ungrāda leira kaji pali sakmida khayangna zimikliva da hānga. Awui tui chi harsānai. Pheihopla matong, phone la mathāda mangavai, anaova ara lairik tamkupki chiwui vang eina ana hānga. Ngathor zimikshok shokho, iva ngathorli mayangmakho, ina khalei shong shān khayanga avāvana ya chiwui. Tammang haira kho, zimik chi, iva zimik chi shong ina ungki chi shong yang chili wo, chi chi, kaphaning kai hai. Inaongarā nathumli nava navā sāda ngaraida khaleina mamalaimihailu. Delhi li pamda khalei ot sālapai, tamlapai, shimliwui ramna zimik thāda ngaraida lei chi mamalaimilu, da saklaina phongai. Chiwui vangna pastor pamda khalei, chiwui vangna khorumda khalei saikora, chi ithum ara, chieina ara iwui point tāngai baba. City li leida khalei churches bing eina local church li pastor bing hi ngasunra. Ngasunra mang ngasun ina po chini. Nathum inaongarā Delhi city li vāra jiakha ili aming eina phone number milu, ina pastor li mimige. Laga he, nawui nao rāhaira kho chipai ana phone la sāranu. Chithākha manglāla phasāla secure sāmeira kho, ina po chini. Ava kaikha mahāngmimana, khipāna matheimana. Experience nathumna theida leihaoda. Kapamra khanang thangman kathei ringphāna mathei kachi sokasai haoda. Ara iwui appeal va city churches wui kathānabing, kala ithumwui kathānabing ngasunlaga ithum Malaysia ngakatang raida, da khuiya chi, saklāk kahai akha appeal sāngai kho. Inaongarā, akhamawui future china athang avāva chi. Zingkum kasāng haira, almost 20 years kahaira, thālala iwui mikli, awui, iwui ningli aruila avāva chiwui chara tāda matuishok kahai tui chi, a kayākha ning tamang chi phaningkhui kho, chithāda kachungkha ngaraida khaleina ithum naongarābing, Varivarali theilaga, khamang Daniel thāda, iwui miyur mamalaima, iwui Varivara mamalaima, na mirao masālākmara, khani hi iwui identity. Na pamkhong chuili pamlapai, khalemli pamlapai china matter maningmana. Kha nali khipāna thānda, Daniel hi amangna, Babylonians li few Jihudi, Jews rao sāda captive sāda kharāna. Khanuithotna thālala ana, iwui Jihudi, iva Varivarali khokharum miyur kho chi amorālākmana. Mangachimana ya. Iva Varivarali khokharum miyaowui khokharum kho chi mangachimana. Naodava, awunga tangda, o kharinga Varivarali khokharum Daniel da address sāda. Daniel machimana. Kharinga Varivarali khokharum Daniel, nawui Varivarana makanmi khala china. Awunga okpaimeira do. Nalila khayang masāmana. Varivarali mayonmana. Ili khipāna khi mathāmana kachi. Chikathāwui yaron ngalā sāda hanungngasakngai kho. Mangachilākla hiwui millions leida khalei nawui Varivara hakmei chi phaninglaga, ringngasakngaina ya naongarā chiwui vang eina, chi mavāngarumkahai hiwui appeal kasāna naongarābingli ringmeikapta. Ara kaose ithum yaokahomwui maramli, hiwuili pheisin sālaga ithumwui personal experience eina ngasoda, ithum kashikha yangngai. Yaokahoma ithumwui khipā, yaokahomawui role chi khi, kala yaonaobing nathumwui responsibility, nathumna sāki kaji, na chi khi, hikathāda ithumwui shitpaida khalei kajiwui, Bible na hili kapikahai yangngai kho. 1988 li i Kangpanwui pastor sālaga, Kamjong to Kangpan apheina kazat longpongda zakram phunglaga kazatna, Tuihangli Shongphazāda, laga Shampida, akhama MST akhamang lei. Chi katongwui chi, MST akhamang tonglaga, makulong khaishang shongvak mi puida, ara Chahong eina rā, Wahong eina kharā, Chamoi eina kharābingva chili shokpi sanglaga marai chi seat masamphang hanungli. Marai phungki, another, laga chi akhama kali laga khanao phung tavang maraina. Chiwui situation atamli, mida chi. Thālala, ina khamangva, yaokahomana jiakha i seat masamphang mangva chi. Ojāna, ya ojā, chakka nganingkhavai maleisālala, pastor hi nganinga chi makhangvāda. Chithāda yaokahomali, achuk theisāda. Pastor, i pastor na chi chi, chakka khangachi chi, yaokahoma atamli i standing eina Imphal matālākmana. Achuva, chiwui respect chi, ali milo chi maningla, Varivarawui rāna kathei khuiji kali vāhaora chang, ning. Nang nali. Nathum eina tamkhuiranu, city wui life li, reikasang katongli reisangmeida, chuimeida, ringphāmeiki shim, ringphāmei gari, ringphāmei, mathāmeiki shim kazat sālaga, chuikhamei nao leisangmangda khalei nathumwui eina, local bing tamkhuiranu. I phaningchinga. 80s wui atamli Tangkhul ina thuitheilaga pastor hāngkho atamli leikasā chi achuva. Thikngai de, gari tonga china ringphākhamei maleimana. Jishuna, i kachiwui maramli statement rākhami, I am the statement rākhami kachaili hiva. Book hiva, hili mihaipa hiva, khamataiya chapter statement kathāda. Hiva khikhala jiakha ana ara atharlāk eina i kaphā yaokahomana da hāngshok, pak mahāngmada. Khangatei gospel li pak mahāng, khangatei occasion li mahāngmada. Kha hili ana i kaphā yaokahomana da hānga. Kaphā yaokahoma. Laga ina ana matailāk eina relationship li, yao eina yaokahoma kathāda shikla chi maramli, ina khi sā yaonaona kathāda shu kachi maramli, ana point khani kathum mihaida khalei chi, chi phaningmilu ana hānga. Ina athumli thei, ina athumli mirin miya, kharing mirin miya. Pamlailu cho. Ina athumli thei, kala iwui kharinga mirin chi ina mi. Athumna ili thei, kala iwui akhon shālaga iwui athishurda. Nali ili thei, iwui akhon shālaga kali vao ili athishurda. Chi relationship hi, Jishuna mathālāk eina hili hāngkahai leidalei kho. Pastor ungsāra, pastor hiva, Bible Old Testament li, pāngmonbing, priest bing hili pamlaga, ara chiwui eina zanglaga, kumkhawui kachāngwui, ngaishi shimkhawui, khayon saikora hāngphat, hāngphat phukupyalala, masotkhami phukupyalala, pastor pāngmon china katonga chiwui, in between Varivara eina mikumo Jacobna chili ana ot sālaga, mikumona ali Varivarā zat matheila ade da khuilaga, mediator sākasāwui role na responsibility. Chieina athang Jeremiahli, Jeremiah nganuisai. Nganuisai da hānga. Zingkum kayākha mention sāmana, nganuisai. Jeremiahna, Proho, iva nganuinai. Ina ngalei chili khi sākhala chieina ana khi hāngla jiakha, awui qualification mahāngmana. Ina nali plan sākahai hāngda. Nashāvā wuklungli Bible ina hokhui kapangkhui kahaina. Lutherli Bible tamkhui chieina pastor sāphāra da decision kakhui Varivarā maning. Lutherna chi yonthang hon a ministry chi tanghaina. Tangkhul Bible katamnao kaikha, iwui degree hina Varivarāli, iwui degree pākhuilaga Tangkhul ngacheila da ung chieina mina mashishingvaila pamda leilo. Khi sāvai da? Varivarāwui calling chi matheiakha, Varivarāna ali purpose mikahai chi maningthuakha, iwui hili zangda khalei hina va, mili mangchengsermano, hili zangda khalei pāno. Jeremiah va awui, a khalattawui level akha leina machukna, no, iva masāki chieina, Jeremiah, nashāvā wuklungli pamda ina kapangkahaina, jiakha thākha, a hi pāwui do, Varivarāwuina, awui plan hi pāwui do, Varivarāwuina. Lutherli kashikana katamva hi Varivarāwui timing tuina, kha awui mirinva Varivarāwui setting sangkahaina. Pastor. Chieina New Testament context mungsi, ithumwui church hi yangtharanva, church hiwui akhamang chi shimna kahai hi pastor mangwo. Bible li church yangsang khavaiwui shimna kahai pastor mangwo. Chili ara ministry wui vang eina ara, ministry wui vang eina mathang mana deacon bing, ithumna Acts chapter 6 li pākha, no hi masāpailui mara mi hiyākha mashungrala, khayā khavāli ara chibingva pai thaihaoda ana mararthula. Chieina manglāna pemkahaibing kapangkhuichingda. Yo, manglāna arui hongli deacon kakapangwui qualification li, leiphalungra, shāngphalungra chithāda, ashi kachi machipaimana, awui basic required pava a hi Varivarāli theira manglāli pemra jikho. Na nganuilapai na problem chipāli lo. I singkumli matter masāmana kha, na hi Varivarāli katheiya mi sāra chieina leida. Church akhali, va crusade sā chieina, church wui mi akhana ngathumda ili hāngko. Achiva, ishi kahāngmilo cho, pastor, ishi deacon akha samang, ngathum thuna manghaowa chieina. To masāmarala sāda. Chithā khamang chi haophokli theikhui sāda sang sāda cho. Ishi church haomo, chieina a Shaktiman lei ho sang sāda ka. To Shaktiman chi deacon sāna, ava chi kusho da la thāka. Ala, oshi nui chi mashungda lei. Varivarāna shaksāmi kahai, pangkhui kahaiwui, ana plan sākahai athishurda church hi yangsang khavai sāna. Hi kahāng eina khangateibing chi important maningmana, chi maningmana. Kha church li Varivarāna hāngsangna, yaohomlu da chihokahaina. Chili ara deacon na ngachonlu, pheihop panghop sālu da, ali assist sākhavai vang eina. Kala chili ara church, mega church liva, associate pastor, assistant pastor, khangatei, home evangelist rāsangda lei chi, ministry chili katonga, katong sanglaga mashāmeikhavai vang eina, Varivarāna hāngsang expand kasāna. Chiwui church wui yaokahomana. Varivarāna chithāda mihaokida awui otsinva. Peter, First Peter chapter 5 verse pātākha, ina nawui pāngli horsang kahaiya yaobing mathālāk eina homlu jiva, hi Lutherwui yao maningmana, Varivarāwui yaona. Iwui maningmana. Church pastor kaikhana, kaikhana, iwui member thāda, iwui maningmana, Varivarāwui. Member kaikhana chingkākumai eina, pastor pāna iwuina da khuilaga, iniwui ngachaili Varivarā leiya chi malailaga, i awuili faithful sālaga Varivarā malaikahaiya kashura mi leida lei. No, chi yon. Iwui yaonao mathālāk eina homlu jina. Mangachee khalei. Ina ngacheemeikap chi. Varivarāna, i Varivarāna ili na hi singsālu. Remember na hi yangsā, i rāra lukhom thāni yanglu kaji chiva ila care khuira de. Even Chief Minister na, na mathā yangsālu shim ili da chāpi misi chiva, na mathāda shim chi mathāda tharda haira de. Chithāda chi shimkhaiwui responsibility na hi pailāk kahai maningmana wo. Pastor na ka ot phung hi kapai kachot maningmana, pailāk eina machipaimana wo china. Chieina, awui role hiva, amanglābing chi, ina saibarin chi, awungala riyan chi mayonlaga ngalei munga, Lawyer pala awui, out of hili lawyer tarā zangda lei. Awui law book chiwui direction machingda eina pihaida lei. Doctor la awui experiences kala equipment katonga sanglaga sāya, katonga chi. Ojā pa chila awui history, awui computer chi, pālaga chi input sākhavai athumli tamsāya. Pastor ithum khi sālu chida iwui. Mai, Bible li. Iwui duty va. Chithāi chi da mahāngmipaimana. Chithāda da hāngmi chieina iwui mirin hi subject akha sā chi. I mazangla nathum seipai chi. I mazangla pāchitheiki kaji Tangkhul Bible katamnao khalei da leiwo. Hili zangsāda ningshoi ithum. Tamkhui haomo ra, pāthei haomo, Greek la, Hebrew la pāthei haoda, i mazangla. Ne, hi tengdo da, arui geography wui ojā pana mathālāk pailaga, chieina assignment ngamida da machipai, i homlo chi sāthui. Kahom chili va pāsa iwui mirin hi sangdarki chi. Chiwui vang eina, Sunday li hili pung akha kakha maning, UBC li kānganing, town church li milakmi kaona pāngphelaga, remember da pānglaga pheba chili va Monday to Saturday, market li, ava market li akhala, ili pastor sāda leida kajiwui pulpit chi sangmeiwo. Kapai sāmaningmana. Monday, Sunday mangsi jalnala pālaga ili pung akha, mathālāk mituishaplu dala. Kha Varivarana ili chi mathālu chi. Monday to Monday i pastor wui, iwui khalei pam kachi pulpit sāki kachi yaokhamasāla. Atang athumwui pa chi pai machi makhoina khangva majo. Sen chi khangatei chi maphāmana pai chi ningna kha. Yaokahomwui responsibility ot kayākha sākhala jiakha i mina, ina matuida khalei mirin chi ina pāki iwui mirin hina subject sāda, iwui yangki chihaoda, ili shurlu chi chi. Ili shurlu chieina, yaokahomwui mirinwui otphun chak kacho chi. Leishiya rāzang ali, authorize sākahaiwui athishurda, nana hi, Tangkhulwui pulpit li, Tangkhulwui manglāli mathang mathang chithākahai hi, theology kathem vātkahaila maningmana, Reverend vātkahaila maningmana, khi vāthao, Hangphut pamli theng hili leishi thenghai. Hangphut pam hiva, hiva pam hiva, iwui paokaphā hāshoklu chida hili politics wui campaign sāpaila maningmana, association campaign sāpaila maningmana, hiva khi sāpaila jiakha, chapta khalei, khanangda khalei manglā saikorali Jishuna, hili rālu da, ara call center li, hapta ningshaida khalei chi church akha chieina, ya, Varivara, ningshina kho, da church rākasang eina va, lumlāk eina hāngkashok apam sāngasaklu chida. Ayi akhana hāngmi. Arui ringphā. Cha, mathot thak ayi ho, thālala pung 3 ithumwui UBC li dawn prayer li mathot pung 3:30li kanta shomi. Ya, sha, chapi shomi. Shok chili ayi akha prak li shothang khan. Cha, Imphal na de, church kālaga, khamong rāzanghai ko, choir bingna la, tirena kasā chi shālaga iwui kakhanang rāya. Shimwui i ngarāwui kachot katong chi, i kali mang thak Imphal na yo, church kāhaina. Ayina rāhaina de, masāpapano chi, church chāpapa ngaina i. Chikathāwui rukachang apam sāngasakki chi. Chikathāwui thokhuiva apam sālu chi, otshing kasinga Luther li. Sāmeikap chi chi. Ina chieina hāngli, i kathā khangazanna pastor chungkha lei. Athangmeili arakli thot chungkha shokda lei. Kakhamava, ili Varivarana mikahai knowledge kachungkha chi sālala, ta pastor bingli, Varivarawui tui hi, achā shāva, ina thuikathei hi, 1980s li pastor sākasā Tangkhulli, Reverend, few Reverend, chili va. Chili va bini machungsāmana, leikasā ina 80s li pastor chihao Holy Kharanaobingli ngaso chi. Thālala athumna chuklaga seihā sālaga khuktilaga seihā sākahai, pao hākashok chi mi mitbing mangāshim, mathuishap chi. Khipāna, Varewui tui chi, zanghaoda. Aja ithum, every 50 meters li, pastor line sā, ara chi sāmitu, number shi line sāsi jiva. Every kilometer li Reverend Alung ningshapki chiwui leida leida. Kha khiwui vang eina church mangā thihaola chi ithum phaningsangngai chi ithumla. Nathumla phaningki chitnam. Manglā, Varewui manglā chi thenghaoka. Hi, thenghaoka. Ina riu kakhanang. Pulpit hi thenghai. Hili leikashiwui pao mashokra thule. Hili leikashi urur long shokki chida. Ara chili thaida khalei, chuchangda khalei, kaphaning kai Thāli naongalāva chili rāchaimeiko, hope chi samphang kajiwui message hokki. Aja ithumli chi theingaohaida. Thuklāk eina machuksa chi. Pastor's Day sāda hāngngailai da hāngko. Ithum machuksa ithum yaokhong hi, khipākha nana phātāki kaji. Varena ithumwui ngalei, chieina pulpit hiva mi maning, pastor kaikha, chirali, ngachānhaida, theiva vāthaida, Sunday kajiva speaker phāpamlaga, na matuimila, na matui ava program director da pamda leiwa ina hāngkida. Matui machāmana thāhai phāmei. Iwui katheng matuilo machimana, Varena ina matuimira jiwo. Kha ina kasāda seihā sādala. Aya ishāvā vernacular li katamabing kashakha Bible verse khamatei English li mapāthailala manglā matamkhuishapda leilakha khipāna manglāna operate sāmo. Chiwui message li vai sāngasakngaina. Tangkhul ngalei ithum chiwui Vareshi kho ali pangshap mihaida lei. Varena Peter li, aniwui conversation li, chapter 29 li pākha ithum Matthew pāda chapter 29 tāshungli va ana mihaida leiwo. Peter, hili na lunghār hili iwui shim sākara da tuiakha matuishok kahai phunghan ana khi hāng. Nana okathuili narhai chi ina nar, nana khalākhami chi ina khalāmira kajiwui church wui authority akha, Varewui khamor eina hāngshok kahai chiwui church wui pangshap khalei. Chieina chi church wui discipline restore leida khalei poi, mikumona shimkhur riyan maningmana, constitution maningmana jiva, kala chi Varena chithāranu da, khavai vang eina manglāwui vang va, nali discipline chi corrective measurement kakhuina, shimānhai maninglākmana. Chiwui vang eina ali chiwui pangshap milaga, yaokhongli chiwui vang eina yaonaonali, nali hāngmachinlaga mashungkhami chi, Varewui shim thanungkhami chi ithumwui ot kho. Mirin lifetime relationship na. Nani lifetime relationship na. Government office li va na shida 30 years li, 33 years li retire sākhangaora. Khavai nawui expire khikha atam rāi. Kha Varena iwui kala pastor wui relationship va khi sāra khala lifetime na. Na pharāthang ana seihā sāsangmi. Rāsangkhavai seihā sāmi. Nawui otramwui vang seihā sāmi. Nawui shakzā thang ana somi. Nao chikat thang ana sāmi. Naoda na thithang won ana chisanmi. Chi awui duty na. Iwui na. Chiwui duty na. Iwui responsibilities lo. Na kapharāwui na kathi vāshungda, ili ot phung, chiwui ot phung chi shimkhaiya, yaokahoma ot singna. Chiyākhawui, Varena mahālāk eina, tharmatinglāk eina, Old Testament atamli va, ili khipākha mazangda, pāngmonbingna apheili, khikha arui akhon khikha sokkhavai hokthānghailaga zanglaga, thisangngaiakha kamakhon shokki kachiwui apam kathar apamli, khipāna zangsai, ana zangsai, amangna, kha Varena thikhami mangaili ithum saikorali open sāmikahai apamli, halala na yanglu da Jishuwui church wui kathānna chili yaokahoma oi. Leikashiya iramnaobing, iramva 99% Vareshina kachili khuiya maleimana. 100 lei ithumli, kha 99% Vareshina. Kha chi ithumwui church khi sāda yāda thenghao. Khi sāda iwui naongarā kayākha manglā rāchānghao. Khi sāda pungva pāhao ning hi. Varewui Bible hi kali vāhao. Mobile amava singsāda leira, shimli Bible va chungmei malei. Lupā thingkha makaka Bible, ringkhavai Pettigrew na Tangkhul, hi singlu, nathumwui headhunter hina ngachei kho, samkhor khamang hina ngachei kho, kato horhailaga avā, nali shunaoge da, U-turn khuilaga khuingasak chi hina kho, da Pettigrew na, haini kahai Bible chi, haihailaga kho, iwui ayā sokhami chili ithum, shaiphi rai kha kachei rāhaoka, kachot rāhaoka ithum thuklāk eina machuk yanglu, ithum saikora. Thuklāk eina machuk. Aja pastor's day li relationship kayākha important sāla da iwui. Arānwui local pastor la phaninglu. Laga iwui manglārin chi hi vang eina ni. Iwui personal manglārin hi kali zatla. Laga naoda, hili posting tāra, hili pamra, ara Bangalore li ot sāra, thālala last minute li vāra. Kazat zat pamli, Vareli iwui atazan va. Khananglala Vare, chotlala Vare, iwui mirin va Vareli hamsangmi chaoda, awui eina mangapāpai. Remembering mangapāpai ni. Iwui sari ngacheira, iwui kashakzā ngacheira, iwui apam ngacheira, iwui shim ngacheira, iwui Varivarali mangacheimana kaji katheibing kulam mahaina chi kayumi. Chieina, chikathā ot phungki kaji pastor wui mirinli sakmeikap chi qualification hiva Varivarawui wuklung. Varivarawui wuklung. Varivarawui wuklung mathāmeikap kajiva shimān kahai manglāli leikashi Varivarawui wuklung. Shimān kahai manglāli leikashi hi Varivarawui wuklungna. Pastor lapai, deacon lapai, choir lapai, any church wui ministry li zangki kaji evangelist lapai, awui required qualification ma, awui tamkhui kahai skill, awui tamkhui kahai degree pa chi maphāmana, machimana. Kha awui basic va khi leiphungra khala jiakha, shimān kahai manglāli leikashi wuklung mazangranglakha va sākhangathum masārarlākmana. Masārarmana. Ra, Simi Tunchongwui eina khuktuida seihā sālaga, makatheiya Nagawui vang chara tākashap chi khiwui connectivity, khiwui khangsum khalei. Ili matheimana, rimaila maningmana, kashungla maningmana, kila maningmana kha, Nagawui vang eina khuktuida chara tākashap wuklung chi kali akhui chi lei, Varivarali katheibing wuklungna wo. Varivarali chak khamibingli churchat makhaila, katongli leikashiya wuklungli sanghaoda awui naoho chi khamina wo. Chieina chi wuklung kazangabing chili yaokahoma sālu. Chieina iwui yao hi mayonlu, chi chibingli chi sangmi china. Aruila, iwui ningli machuk china. Ya, chi thinghaoka. Aja pastor ithum i sangda, iwui yaonaoli leikashi vāthaoka chang. Leishi mazangla maphākhuirarlākmana. Leishi makazangli machikatramana. Leishi wuklung maleirangda na khipāli chikatkida. Chiwui qualification chi leilakha yaokahomna. Chieina iwui yaokahom hi pailāk machimana. Chāna tai. Ina hāngchina, ina pamda khalei, hili va chair maleila. Ina pastor wui pamkhong pamda khalei, UBC wui pamkhong chi, Sunday li pampai china, Monday to Saturday khuki khavai pamna i. Monday to Saturday va, i ngathor khangathor, khararla kong, ngayā tingna i khuki khavaina, sāmei khuki, hili chungmeida pao hāshok china, shumeida khuki, Varivarawui tui thengkahai apam Varivarawui te. Iwui kaphā kahāng kho, iwui khamazan eina chithāda pangshap khui. Chili kapam khavai maning, yarui yangkālaga yangkhavai maning. Varivarawui pamkhong sāsā chi. Tamang ting haira, ya, Varivara. Iwui phasā chonhaira, ya, Varivara chila avāna theila. Khanangana i khao inao rākha maphasā phungra, ngathor hāngphungra, ngazin hāngphungra. Chiwui seihā sāda ina seihā sāchangda Varivara, shiri milāk kho, chiwui pamkhong khamayonna. Chi sā, chieina thākha, nawui rong khi leira thākha. I singhaowa. Leishiya church member saikora. Ali, ara, chikathā yaokahoma chi kali khuili ja. Hebrew chapter 5 verse 1 to 4 pāda 4 liva. Ithumli pāngmon sākhavai, ithumli ngachaiwui eina kapangkhui chai thākha ala mikumona wa. Ala mikumona, ordinary mina ala. Mikumona da feel sāi, kakhanang ngavai, kachot ngavai, katonga lei. Aya, Luther ningshida kho, chi chi pangshapte. Luther, i seihā sāmida lei kho. Ina, iwui deacon kazat zatli meeting li thanzat chi. Zatte, UBC tarākha zatte iva meeting. Hangkha ngathor crusade kasāli deacon khani vā chi. Gagara, anina room hili akha pi, inina pi. Ngathor thak pung 3:30 li thui jiva. Deacon akha iwui pen, ya, chingli khuitilaga iwui vang chara tāda seihā sāmisai. I okathuina va khayapnai. Iwui deacon na, iwui vang ngathor pung 3 li thuilaga petsingli, iwui petsingli khuitilaga iwui vang seihā sāmisai. Ringphāmala chi, chi deacon hoi. Nawui yaokahomali katonga chi, ina hāngchingdalei. Lutherwui, aming eina hāngpan seihā chi ishi pastor la. Lutherwui, Jesse wui, khavāt leidalei akha chi nawui prayer item na do khuilu. Meiphungwui topic maningluimana chi. Chili Vareshi hoi, Iwui avā kha ishāvā hi deacon zingkum maga lāngda sāne. Lairikla matheima, Bible la mapātheima, sāri la mathāda mashine, khaurung Varivarali khakachiya ishāvāne. Ana, hey, yaokhoma lei kho, nathum yaokhoma mangāliva, yāshiki kho. Social work vāsāda, arui arui katonga iram thinghaoda Christmas zimik tangda ungser hailala vālaga, yaokhoma, ot sākhavai leifula, yo, amei malingkhami ungser haida te, unghaolu, ai, thālala leifo kacho. Awui ningli chitsang kasā chi ishāvāli arui mangaphanrarlungde. Varivarali. Iwui yaokhoma kachi hi Varivarana kapangkhuilaga mikumo kasāda ana, awui darkar kasā, mikumonda TBCI li assistant pastor sālaga, arui maker lang sā chi, iwui khikha sāda lo sāda, ishānina, hey, na, iriha, na hi, iwui iriha kho, thālala, i gaharawui role sāda mana, i gahar sāda pammi chi kho, okthui kaiwo. Ishāwo thihaomo, class 2 tamkasānda. Lupā thingkha shākha zā chi, miva chiko zā chi. Thangkha aming eina hāngshok haowa, Jason A Shimrayna Sunday ngathor akha harkhuiri kakhuirāmi eina, ringphāna hapta akhali sāki china amshairam. Inaongarā, arui Shillongli pambingna thili yangmi John na ministry vāsāda. Avā, khiwui eina harmi chi chang, pastor sāhaida ishiva, pastor sāhaida. Phā, mamalaikhala. Zingkum chili khala chi mamalai. Inaongarā kaphā chi. Ina iwui kahāngva mikumo hi, okathuida. Church tam mavāda. Katheng atam mavāda, ringkaphā atam mavāda chili, yaokhoma, ishi sāmida lei kho, kachimangla, katonga matui mi sālu, Varivarana nali chi sāngasakngai. Iram chi, awui chi support rākā sāi, aruina point akha khani, tamazan vai hānghaoda. Yaomilu i hi, hapta akha khamatui sāthai chi chothai vang eina lei, i pātara mang lei kha. Chieina, hikathā atamli ara, iwui role hi number one atamli vang, awui khon nganālu, awui thishurlu, da khani sāngaida lei. Na ali theiya chiakha awui khon nganā, akhon khanganā hina ali kathei proof sāki chi, ali kashāwui, kashāna shāya chiakha ali thishurki chi, awui thishurva Varivara Lutherwui chi mingda, Varivarawui tui hāngki chi. Hi thishurlu chi, ithumna pao chong hi hāngki chi. Chieina, ithumwui role va, yaokhomali otsak theilaga, awui thishurngasakra. Hebrew chapter 13 wui 7 li kapā tharan ana mathinrik eina hānghaida lei. Makhanangngasakalu nawui akhavali. Ana khananglāk eina ot kasā tharan makannālima kho. Khipā thānra, na thānra. Mikumoli, ningli ya, kachangchatna kahai tharanva. Lairikla mapākharar atam mavā. Church pulpit kachi khari atam mavāda, mikumowui khangashei atam rāni, chi khipā ala mathānthuk masārarmana chi. Hebrew li hānglākda chieina ali, makhanangngasakhayalu chi. Number two, three, ali bichar masālu jihaida. Bible li tharlāk eina, ali khipāna bichar sāra, Varivarana, iwui yaonaobingli thankhangwiya, yaokhoma chili ina mahaimara jihaida. Iwui sakmeiyo chi yaruina pāngkaphe, yaruina pastor na da katheiva maningla. Ili Varivarana, na town church wui pastor sāda lei da katheiva chili important maningla. Yaruina theila Varivarana theikhui khi sāpaira. Yarui Varivarana kathei. Ina ishi Bible tamnaobingli hāngching. Nana Bible pātheilala, nawui mirin hi Varivarana mapāpaikha remana. Remana. Iwui question akhava, ina ngahānki, ili Varivarana, iwui mirin hi pāpaida leila, chiva china success na chi. I mirin hi Varivarana pāpaida lei tangda i hi mibing chaili, ngazanmeikap sālapai, i shonmeikap sālapai, Varivarana shiki kapam jingni, shichinra. Kha ili Varivarana mapāpai tangda ina Bible tarākha pālala, khararchan history hāngkhami thao. Chieina, na arui, Jeremiah Ezekiel li kahāngva, ina bichar sāra jida. Miriamna Mosesli, zarpanaobingli shimkhurli, thāda leadership li against kasā chi mamayā chi. Atam pāga Miriamna Nissan 12 wui li pāda ko. Miriamna Moseswui leadership li against sālaga, Aaron ali khuikhuilaga, hiva hi masāpaimara, chithāphalungra anina, kathāda amang theilai da mazangla da kaji eina va, bishop ta, ungpai yangla semshimli, Miriamwui phasāli ngalāngda, khi do, leprosy khi do, pharei. Pharei kasālaga ngalāngda phasā katonga sāhaowa. Varivarā, yonhaira, chieina samphangkhuinaowa. Mamayāmana Varivarāna. Saulna awungana, Samuelna phungphayāki kaji chi, ana tuttut ara mi rārāli kaji vang eina raimiyanglaga, Varivarāwui timing li mashitsangla, marāthuda amang eina phungphayā kahaina Saulna awungali khuishok haowa chi sāhaowa. Ina awungawui zipli thangkahāng chili hiwui, Corpus camp nangwon, hongmani kum thongmun. Hey, awunga, nawui ngalei, coronation khangsang nangwon va Reverend okhuilaga seihā sā, laga shama kharing mavang nali, Varivarāwui kahāng manganā machik mamayāmakho. Varivarāna intervene kasā hi pamkhongli azangkho, ngaleili azangkho, mamayāmana. Azangli. Tangkhul ithum Varivarāli saknam kakhui hi, Varivarā sakmatheimana chipang haikhamida. Chieina ali, pastor li, maringkaphā leilala, khisāda Luther, ava khavāt leirada, khavāt leirada thālala, Miller wui kharā leilala, machang jo seihā sāla, pastor, ina yanglaga chi phāmeiki chida, da hānglu. Ali Varivarāna judgment khalei kharāva da ringmei. Chieina chi Varivarāwuina. Kha ithum khi sāra, ana ngaola, ya, pastor ngazanda lei jiakha ithum seihā sāmira. I aya ina hai shi Corpus camp li. Ithum mangkhama ava kaikhana, ringphālāk eina leida inaongarābing chili, pastor li meeting kālaga pamda khalei pa chili, meiphungli nani preikharna deacon pa chi maram mashā chieina va, nganāngai kasā topic katonga china na khalā shungmi kahaida lei chi. Chithāmeida nao chi meeting makāngai khipā tandarna tandarla. Iwui family meiphungli va, mili mashatkhavai pam maningla, seihā sāmikhavai platform sālu chi, Elder li thānkho, mashoila, sokhami samphang. Lastly, Elijah eina rameivawui khararchan kathāda tokta. Rameiva hi sangkhor saikha, thaokhong kha, ani shaikhavai mang leisā chi. Ana khi hāng, hi shailaga ini vanaoli, thihaosa da khaleina, khararchan chi thāda, samkaphangli mayanghailu, thihaosa da khaleina jida, awui last, sword chi chimang mada da hāngda. Zat katang kakhum rāhaowa. Ngalei chi kakhum kahaina. Wungnao chapter 17 li pākha, Elijahna, nawui kaphaning chi sākhaleilu, kha ina kahāng hi sārilu. Varivarāwui vang mili phulu, hi Varivarāwui raopaili sāmili phulu, i machimana. Iwui kaphaning chi sālu, kha ina kahāng chi sāri phulu, chieina chi ungsālaga awui khaleinao, sangkhor saikhanao chi hānglaga mi kashaina va, shilāk eina, awui khaleinao chi kachikatna, Varivarāna va maleikasā somi. Awui khalei akhamang chi chikat kahaina. In return, Varivarāna awui makhalei chi somihailaga, zingkum chirangkha, kachāng chiakha, kazing kangmalei tangda, Elijahla, rameivala, naomayarala, zāshap chi samphang chi. Pastor li, yaokahoma, ya, i nawui vang seihā sāmi shukla khi chi akhamangla kaphungli, khami chi mitang. Matāna lāngmali in return Varivarāna thei. Ina sāki ina rākaphungli pamlaga, na hili pamlaga, cho, pastor wui kachikathā ot phun makatheibing matheithura. Katheibingva nathumwui vang shimli seihā sāmida lei, awui prayer item china dala, awui shitkasang china dala, awui yaonao china dala, chieina nawui vang seihā sāmida lei. Ungthangva, phone akhala khuilaga, ya, ningshi haira kho, ungmila. Ina hāng chili UBC li pamlaga, hiwui eina Christmas ungla khi chi, church khi chinao akhala unglaga yaokahoma, ningshi haira kho, zingkum peida seihā sāmi vang chilo, aman saklāka. I hi Reverend na, i yaokahomana thālala, kum kachida inaongarā thānlaga iram Rihawui pastor, ili nuimeiya, ili ordained minister sālaga nuimeikhai china thālala ina hāng chi, inaongarā, nashāvā i Reverend sālala, hiwui yaokahoma kho, ishi kho, da seihā sākhui, blessing leiwo. Blessing. Chieina, nu wuklung, ya, i nganingrumda lei kho yaokahoma. Shimkhurnala yaokahomana li ringrumda lei kho kachiwui connectivity, relationship mathālāk eina leisi chiva, makhananglākalu, Delhi li na khikha maleilapai. Iram Ukhrul town li nawui shimli maleilapai. Nanaoya ngarāli Varivarana, Varivarali khanganaibingli mahorhaimara jihaida lei kho. Varivara chi kathāda nganaira, hina nganaira. Hi khipāli chishinhaida lei, ali chishinhaida lei. Ana nali mi sāyonkha nawui khayonna ali bichar sāmi jiva. Yaokahoma, ichi rich phungki ji kho. Ai Psalm 37 verse 25 chi, aya pai punish chi pālaga kupsangpai sāsa. I nganuisai ara rarhaira. Hirankha hili khangarong mili horhai matheilākmana. Awui naobing sākho kazatla matheimana. Chi, chiyākha pangshap assurance leiya Varivarana. Ungshilākalu. Inaongarā ungshilākalu. Mahorhailākmara jihaida leili. Remember, i ishāvāna mirin rākasang mirinli, iwui mirin pākha matakhaknara. Saiot singlaga, miwui saiot khuilaga, iwui longpen akha hinglaga kathum mavākha makakharar mirin, iwui lairik chungkhamei miwui 2nd December lai ishāvāna cho, ashi chi class 4 li chimo, kubayana, vāyanglu chān, nashi class 4 wui lairik khayangge yanglaga, singkapai katonga chi singuma i singluikine, phot, photlu ka. January, February school kachang, Meitei ojā akha, ojā Irabanta hoi. Nawui lairik leibro? Aming check sā, sāchi. Iwui lairik hiva aming kakser kahai. Cover la matsangchi. Remember, lepha. Khikha mahāngmana. Na arik singum haophokli nawui lairik hi kakahai chi. Khivang da. Apāng khuishoklo. Phangā shaochi. I class 4, 5 kahai ithum hakhaili. Chara chi malongshok longsanghaina. Iva chāmei malokharda. Miwui achākum mina singpai kahai lairik chi, ishāvāna lairik chi napsangluishitlaga, chi kasingwui vang kakchida i sākakhak maningmana. Thālaga rāngra, khangitao na. Now the October li Glory Day ngavai. Ojā, iwui lairik to thukaimana te i mi ngavai ngakthuna. Thāhaiya to, ala chantao. Iva ojā maleimada miwui khavaina lairik khamathā masangmana da achaphaoda. Zingkumwui lairik tongana lomi. Mamalaila. Ina hāngngai, inaongarāli, chungkhamei yaronla pamda khaleibing, mangachilo khivang khala. Hili ina hāngngai Varivarana, nali mahorhai masak sā mapo sālāmara jikahai Varivara horhailaga, hili ina thangkachāng chāngli kaphai china iwui security machihailo jina. Varivarana nali ngashithaida lei. Avāvabing, hili sākatheibing, leikasābing akha masangmana. Khamashunga mili jihaida leiwo. Khamashunga mili horhai matheimana chi aja. Aya ishāvā ngarā khamashunga mi naongarā khipā horhaida leile. Sākathei mashungda okthuilu. Nawui naongarāwui mirin ili Varivarana khikha ishāvāwui eina maleimana Varivarana sang. Mahorhaimara jihaida lei. Chiwui vang eina kazat zatli nawui yaokahomali khikha, Pastor, seihā sāmilu. Pastor, i leikho, iwui shimkhur leikho, ina yanga, iwui pastor almost 40 years kārāda lei. Pastor li pāng chichunlaga na kachibing hi mamahaimana wo. Nana yuilapaiya, Luther li, remember li, Varivarā leihaoda. Hey, Samuel, pāng maparālu, masāzālu, ina ali bichar sāra ko jihaida nawui maningmana. Varivarāwui sharuk nana makhuipai chi. Chili bo. Seihā sāmilu. In return softly, tarākha samphang. Ringphānai Delhi li kapamlaga, hili Tangkhul nara. Aya ina hāngngai iwui ningli, ya, Tangkhul phaningunglaga, tamang tinghai, ramva, Jubilee mayonlaga, shifting hall mayonra, puk khaleoda aramwui Vareshi chili cross sākahai thāhao. Jubilee ungsang, chiwui thiliva chingri kumhao. Meeting makhang, Chikathāwui ngalei, chikathāwui raram, Vareshi thengkahai, society makhaohai atamli, Delhi kayāngli ojā ngarā leisāda phānā kho china ya. Oh, thālala athā khalei funa mo chāda chihamlāk kho. Ojā ngarā nathumwui rom mamalailākalu. Inaongarā, zimi kashokshok maningla nali ngaraikomda khalei nashāva tarākha leidalei kho avāva. Avali chāda matāngasaklu. Na kali pamda lei chi, church li pamda lei chi, ninglumdala pung 12 lala. I Varivarā ningshila Luther li pamda lei chilo. Khivāna chingchi aola chang. Varivarā lei. Ajawui Pastors Day Luther wui maningmana Varivarāwui. Varivarāna avungli vātungda leilakha kapang khuikahai Luther, JC aniwui mirin. Anina singtik kajiva hi singina hi. Hi. Kala yarui saikorana ishi imaramnaowui shitkasang singtiklakha, hili crore million leisālala, oh, ara chiwui ngalānao chiva Jishu Khristawui mina kaji chi nawui mirin eina theingasaklu, khaleili pamli. In return, ana ishi thāda lei nali mahorhaimara jihaida leiya. Varivarāna somiranu, laga ithum ishi munglala ninglumlāk eina ungda nathum leikasāwui vang. Laga Varivarāwui mangāli ithum ot sāngarumchingra. Khanuithot hi Varivarāli theikhangasak ithum ot khoda semkālumsa. Amen.